moes ek dan, maar never mind it. Ek het met Marlon en Richie gesê moet ons kom kuier. Imagine Marlon en Richie. Wat sê imagine? Ek het niks doen met Marlon en Richie nie. Hoekom moet jy altyd so boring wees? Kan jy nie sien ek wil jy in die flow bring nie? Wat se flow? Obvious, guys. Eeuw. Nie eeuw nie. Hulle is aan reeds op pad. Timmy. Ken nou mense sonder my toestemming. En ons my Teddy gevra nie. Jonathan! Jonathan! Mr. Palmer! Wat van hier? Wat dan? Ik heb 2 maanden op payments nog gereceiveerd. Wat een maand is het? Kan je me verdedigen wat gaan Want ik kan wel zien wat gaan hier aan, man. Man! Die cijfers klopt niet. En je weet ik hou niet van verloren, man. Je weet ons is de competitie met MP Transport. Bos, ons aan fast move transport. Ons staan in de elite. Als meneer Moelie steeds kan pikken, ons staan in de elite. Ik zal voeten maken. 8 trokken met hoort zo, man. 4K. 2 Namibia. Hoekom staan die 2 trokken nog steeds? Ik zal 4 maken onder die mannen zijn voeten. Ik beloof, ik zal 4 maken. Ik zal moet 4 maken. Ga naar die weg en gaan doen je fucking werk. Ik betaal niet van dit soort klom geld. Ik maak zo pas. Ik maak 4 onder die mannen zijn voeten. Twee payments, niet gereceived. Nee, man. Iets is net niet reg, man. Ik meen, die 2 trokken het toch wel de hele 2 maanden gereden. Hoekom klop die boeken niet? Of was ik bezig om zwak te worden? Misschien kunnen ze iets maken binnen. Yo, jou ons met die blowjob vind jou droog, maar nog wat snacks. Kom aan! En nou, het hulle nou zo lekker gelag. Hoekom het hulle nou zo stil? Ja, hulle het nou so lekker gelag. Waar hier? Kijk, kom sê net vir my in ons eie huisie. Ek kan lag wanneer ek wil. Rees moet so lelijk met die kinders is nie. Dit is nie 'n slegte bedoeling. En anyway, het ek het julle genoem. Die sy was julle genoem. Rees is baie ongeskik. Ongeskik. Kyk hoe net so rou. Nou moet hulle nie eens rou. Kyk hoe net na my huis. Jy het dit op hier. Die sê net vir my, nie vermaak ek vir my oor 'n huisie. Wat se geraas er is in mijn huis aan? En drink met die. Is een beetje te groot met je schoenen. Van wanneer af nooit je mensen oor naar mijn plek zonder van mij te vragen? Ha? En die horen ze dan? Waar je zit of waar je staan? Of niet? Toch ik mij zit? Nou, ik mij zit. En die, ik mij zit. Fucking mij zit, maar kom je met mij zit? Is te groot met je schoenen, die. Hoor je? Ze maar ik doe alles hier, man. Ik vecht met fucking vrek met zo. Wat? Kijk, laat je fucking kamer toe, nou. Palmer, alles alright? Nog meer kak om vragen, man. Allemaal disrespect me, man. Niemand ziet van mij raak, man. Is alright, Mr. Palmer. Die fucking niks aan meneer stop vandaag. Is alright, Mr. Palmer, ik verstaan. Ik had nooit gedacht dat je zou zo optreden in uw dochter. Jouw enigste dochter.
Jy het sopas daai kind verneder voor haar vriende. Moet nie! Dat die besigheid 'n probleme tussen jy en jou dogter kom nie. Nooit! As waar wat jy sê. Ek het so pas vol van myself gemaak. Hulle was wel verkeerd om so te raas in die huis. Maar dit het my nie reg gegee om hulle so te trek soos honde nie. En anyway, my besigheid is nie so belangrik as my kind nie.